Retour en Suisse avec ce constat en forme de cri d'alarme. Les petits cours d'eau de plusieurs cantons sont trop pollués. Ils peuvent répandre ensuite une quantité excessive d'herbicides et d'insecticides. Le canton du Valais, parmi d'autres, est désigné. Noémie Guignard, Claudine Gaillard-Torrent et Nathalie Boujard. À première vue, cette eau semble claire, cristalline même. En réalité, elle est chargée d'herbicides et fongicides, trop chargée. C'est que les eaux qui se déversent dans la Tsatonir ruissellent dans ces vignobles. On devrait avoir une bande tampon entre le cours d'eau et les vignes. Et cette bande tampon, en fait, elle n'est déjà pas respectée. Et de plus, le vignoble est passé au désherbant jusque quasiment dans le pied du cours d'eau. La Tsatonir n'est pas une exception. Non, de manière générale, les petits cours d'eau sont pollués en Suisse. C'est ce que révèle aujourd'hui une étude mandatée par l'Office fédéral de l'environnement. Les chercheurs ont passé au crible 5 ruisseaux de bassins versants typiques de régions agricoles. Résultat, 80% des 1800 échantillons d'eau analysés ne respectent pas la réglementation. Un mélange de dizaines de produits chimiques présents en trop haute dose et des effets sur les végétaux, mais aussi les invertébrés. Dans 3 des 5 rivières, sur les 6 mois de contrôle, il y avait un risque toxique pour les organismes. Ils n'ont pas le temps de récupérer. La propreté de ces ruisseaux mérite de l'attention, parce qu'ils jouent un rôle écologique important et surtout, ils finissent toujours par se jeter dans plus gros qu'eux. Ce qui est désolant, c'est que ces produits se retrouvent après dans les plus grands cours d'eau, la Morge ici, puis après le Rhône et après dans le lac Léman. Des législations et des sanctions existent, mais le contrôle est difficile. Solution donc, employer moins de ces produits chimiques. C'est justement l'objectif d'un plan d'action qui passera devant le Conseil fédéral dans les mois qui viennent.